الرحمن الرحيم. Дала шен сийлахь долу каламехь вайга массаьрга а кхайкхам беш боху: «كل نفس ذائقة الموت», массо а санна Ӏовшур ду валар. «فإنما توفون أجوركم يوم القيامة», массо а стагана ша дуьнен чохь йина йолу Ӏамалан бекхам хир бу къемат дийнахь. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة», оцу къемат дийнахь жоьжахатин цӀарна гена ваьккхинарг, ша ялсамане чу кхачийнарг, «فقد فاز», и хир ву бакътолам баьккхинарг. «فما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Дуьне дахар ма дац Ӏехор бен, боху Дала шен сийлахь долу каламехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», дукха хьехаволалуш марзонаш хедош дерг. Марзонаш хедош дерг бохург хӀун ду? Оцу хьадисехь лууш дерг, марзонаш хедош дерг валар ду. И валар дукха хьехаволалуш аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и валар дукха хьехаволалуш, хӀунда аьлча и валар дукха хьехаро аша летийна долу къинойх цӀандо шуна аьлла. Кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и марзонаш хедош дерг дукха хьехаволалуш, хӀунда аьлча и марзо хедошниг дукха хьехийча, шу дика йина йолу Ӏамал кӀеззиг елахь, цо и шорта йоккху шуна, и валар хьехаро. Нагахь санна шу Ӏасалли алсам елахь, и Ӏасалли эшайо шуна цо и валар дукха хьехорах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дукха хьехийна и валар хьехаво аьлла, и валар дийца аьлла. Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабех цхьа асхьаб дӀавоьллинчул тӀаьхьа, и каш лахьта дузале хьалха, цунна тӀе латта хьакхале хьалха, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу каш лахьте хьалха вахьа а хиъна, шен карара йолу Ӏаса лаьттах а тухуш, стигала хьожуш, юха лахьти чу хьожуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа вилхина. Стигала хьожуш, юха лахьти чу а хьожуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа вилхина, шен хьалхара йолу меттиг тӀаделла. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашка дӀа а хьаьжна аьлла: «لمثل هذا فأعدوا», яр санна йолу меттиган кечам белаш аьлла. Яр санна йолу меттиган кечам белаш аьлла. Ӏусман бин Ӏаффан валар хьахийча, Ӏусман бин Ӏаффан цхьана дийнахь жоьжахате хьахийча велха ца вилхина и, ялсамане хьахийча велха ца вилхина и, валар хьахийча велха ца вилхина и, делахь каш хьахийча вилхина Ӏусман. И вилхича, Элчан асхьабаша хаьттина цуьнга: «Я Ӏусман», Дела реза хуьлда Ӏусманина а, Элчан асхьабашна а: «ХӀай Ӏусман, жоьжахате хьахийча ма ца вилхи хьо, валар хьахийча а ма ца вилхи хьо, каш хьахийча хӀунда вилхира хьо?» аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена: «Каш эхарт хӀусамех уггар хьалхара йолу хӀусам ю шуна. Оцу хӀусамех чекхваьллиг эхартах чекхваьлла ву шуна», аьлла хезна ша, цундела и каш хьахийча вилхира ша, аьлла Ӏусмано, Дела реза хуьлда цунна. Амма кхечу Къуръан аят чохь боху: «كلا إذا بلغت التراقي», боху Дала шен сийлахь долу каламехь. Са лаге кхаьчча, боху Дала. Са лаге бохург хӀун ду аьлча, беллачу даьӀахке са лаге кхаьчча, беллачу даьӀахке са кхаьчча. «وقيل من راق», гонахь болчара мохь тухур бу: «Лор, валаве, дарба де, кӀелхьарваккхира», аьлла. «وظن أنه الفراق», леш волу стагана хуур ду, ша дуьнен чуьра дӀакхелхаш вуй. «والتفت الساق بالساق», ност ностах хьарчар ду и валар дукха хала долуш. Абу Бакр Сиддикъ валар метта вижича, цунна гонахь Ӏидуш йолу бусурбанехан нана йолу Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, оцу Ӏаишато назма аьлла: «لا يغني ثرى عن الفتى», аьлла цо. Бахамо хьалхавоккхур вац къонах валар тӀедеача, аьлла, Ӏаишато назма аьлла. И назма аьлча, валар метта вижина волу Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, ша леш заманахь дика Ӏамал ян лууш хилла цунна, ша леш заманахь Къуръан дицдина а ца хилла цо. Хьа а везина шен йоӀега аьлла цо: «Тахана шен назма ма алалахь, тахана Дала оллург алалахь шена», аьлла цо. «وجاءت سكرة الموت بالحق», валар хало еа хьуна тӀе алалахь шена тахана. «ذلك ما كنت منه تحيد», и валар ду хьуна дуьнен чохь хьо идда волу валар ду хьуна, хьуна тахана тӀекхаьччиг алалахь шега. «وجاءت سكرة الموت بالحق», валар хало йогӀур ю массарна а. Массарна а йогӀур ю бохург хӀун ду? Дала оха дуьнен чохь мел кхоьллина долу хӀума дӀакхалхийний бен, цхьа неӀ ю оха дуьнен чуьра аравала. И неӀ хӀун неӀ ю хьуна аьлча, валар неӀ ю. Оцу неӀарехула аравер волуш ву массо а стаг. ХӀунда аьлча хьадисехь деана ду, тӀаьххьара Дала оха халкъ юкъера массо а дӀакхалхийначул тӀаьхьа тӀаьххьара дуьсур дерг маликаш ду. Оцу маликаш юкъахь уггар тӀаьххьара дуьсур дерг са оьцу малик ду. И са оьцу малик диссича, Дала амар дийр ду оцу са оьцу малике: «Хьай-хьай, са эца», аьлла. Ша шен са эца доладелча, оцу са оьцу малико хьокху болу мохь, дуьнен чохь долу Дала кхоьллина долу халкъана хезча, дуьнен чохь Дала мел кхоьллина долу халкъ лийр дара аьлла, оццул чӀогӀа мохь тухур бу аьлла са оьцу малико. Цул тӀаьхьа эр ду аьлла оцу са оьцу малико: «И са эцар оццул хала дуй шена хиъча, бусурба нахаца кхин а кӀедо хир дара ша. Кхин а мерзо хир дара ша аьлла. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, са оьцу малик шена тӀедеача, и хаза куцехь шена и деача, хаза куцехь шена и са оьцу малик тӀедеача, оцу са оьцу малике хаьттина-кх цо: «Ма хаза куцехь ду хьо, массарна а догӀий хьо окху куцехь?» аьлла хаттар дича, ИбрахӀим-пайхамаре жоп делла-кх са оьцу малико: «Бусурба наханий, дика наханий бен ца догӀу ша окху куцехь», аьлла. Дика наханий, бусурба наханий бен ца догӀу ша окху куцехь аьлла. ИбрахӀим-пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалам: «Керста наханий, Ӏеса наханий муьлха куцехь догӀу дийцахьа шена, гайтахьа шена», аьлча, са оьцу малико аьлла ИбрахӀим-пайхамаре: «Ловр дац ахь», аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамаро дехар дина-кх, муьлха куцехь догӀу гайтахьа шена аьлла. ИбрахӀим-пайхамарна са оьцу малик керста наханий, Ӏеса наханий муьлха куцехь догӀу гича, кхетам чуьра ваьлла воьжна ИбрахӀим. Дала шена тӀетесна йолу цӀе лайна волу, шен кӀантера урс хьакха аьлла тӀебеана болу бала лайна волу ИбрахӀим, и са оьцу малик цуьнан къизалла, цуьнан ирчалла гича, кхетам чуьра ваьлла воьжна и. И метта веача, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен къамелехь: «ВаллахӀи, аьлла, дуй биъна цо, керста нахана, Ӏеса нахана хьогара бен кхин Ӏазап ца хилча, хьогара цхьа Ӏазап тоьар ма дара царна», аьлла цо. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьйла цунна, Ӏуьйра ламазе хьалха а ваьлла, Ӏуьйра ламазехь а волуш, Делан мостагӀчо ван а веана, букъа тӀехьара ван а веана, урс тоьхна ша валар метта вижича, кхетам чу веача, уггар хьалха хаьттина цо. Уггар хьалха хаьттинарг хӀун ду? Дала шен сийлахь долу каламехь аьлла: «تزودوا», некъахьара кечам белаш. «فإن خير الزاد التقوى», некъахьара беш болу кечам, уггар болу гӀоле болу кечам Делах кхерар бу шуна аьлла. Имам ШафиӀис аьлла, валар метта ша вижича, хьо велха хӀунда воьлху аьлла хаьттича, аьлла-кх цо: «Некъ гена хиларна воьлху ша, некъахьа бина болу кечам кӀезиг хиларна воьлху ша», аьлла имам ШафиӀис. Цундела Дала шен сийлахь долу каламехь вайга массаьрга а боху, некъахьара кечам белаш, некъахьара бийр болу кечам, гӀоле болу кечам Делах кхерар бу шуна. Ӏумар бин Хаттаб урс тоьхна, кхетам чуьра а ваьлла, валар метта вижина волуш ша метта веача, уггар хьалха шен кӀант Ӏабдуллага цо хаьттинарг хӀун ду? «Ламаз диний наха?» аьлла хаьттина цо. «Ӏуьйра ламаз кхочушдирий цара?» аьлла хаьттина. «Ӏуьйра ламаз кхочушдина», аьлча, Далла хастам бина цо. Цул тӀаьхьа шен кӀант Ӏабдулла шен корта хьаэцна, шен корта шен кӀант Ӏабдулла гола тӀе вахьа биллина карийча, оцу Ӏумаро аьлла шен кӀантега, шен дукха везаш волу кӀантега: «Ойла елаш, муьлхха волу дена луур дара, шен кӀентан кога тӀехь, шен кӀентан кога тӀехь шен корта а болуш вала. Делахь Ӏумар ялсаманеца кхаъ баьккхинарг ву и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъо харцо къастош волу Ӏумар аьлла цӀе тиллинарг ву и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусурба дине и вогӀухьара аьлла доӀа дина волу Ӏумар ву и. Оцу Ӏумаро хӀун олу шен кӀантега? يا بني, хӀей сан кӀант, олу цо, ضع خدي على التراب. Лаьтта вахьа биллахь шен корта, олу цо. Герга дара Дала кхиош кхобуш, ша кхиош кхобуш волчу Дала шех къинхетам бан герга дара, элира боху Ӏумаро. Цул тӀаьхьа Ӏумаро хӀун аьлла? И валар миноташ, тӀаьххьара йолу миноташ бахам ца бийцина цо, цхьаллиг цхьа весет ца дина цо. Шен кӀант Ӏабдулла тӀе а кхайкхина аьлла цо: «Вада гӀолахь», аьлла цо. Бусурба нехан нана йолчу Ӏаишат йолчу гӀолахь, Дела реза хуьлда Ӏаишатина. Оцу Ӏаишатига неӀ тохий, оцул тӀаьхьа ахь алахь, Ӏумар бин Хаттабо ваийтина алалахь, бусурба нехан паччахьо ваийтина ма алалахь цуьнга. Тахана паччахьалла дӀадаьлла хьуна шегара, аьлла Ӏумаро. Тахана шегахь долу паччахьалла дӀадаьлла хьуна. НеӀ тохий ала а али, цуьнга пурба деха ахь ша ваийтина ала, пурба а деха, шен шина доттагӀа юххе дӀаволла аьлла, пурба дехахьа шена, аьлла. Ӏабдулла ваха а вахана, Дела реза хуьлда, бусурба нехан Ӏаишат нана йолчу хӀусаме а вахана. Оцу Ӏаишатига пурба дехна цо шен да Абу-Бакар, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юххе, Абу-Бакар Сиддикъ юххе дӀаволла. Ӏаишато аьлла, и меттиг шена кечйинера ша. Делахь Делера ял йоьхуш, Делера ял йоьхуш, Ӏумар бин Хаттабина и меттиг дӀалур йолуш ю ша аьлла. Ӏаишато пурба делла. И хьавеача, шен кӀант Ӏабдулла чу ваьлча, шен дӀадаьхьна долу хаттаран жоп муха деана ца хууш, Ӏумар дӀахьаьжна шен кӀантега. Хаьттина цо, хӀун бахара аьлла. Жоп делла аьлча, шен кӀант тӀе а кхайкхина аьлла цо: ша веллачул тӀаьхьа ша лийча вайталахь, цул тӀаьхьа шена мерчо хьарчадайталахь. ТӀаьххьара ша лелла волу михьрабе, элча лелла волу михьрабе дӀа а вигийта докъа ламаз дайталахь. Цул тӀаьхьа ай вай Ӏаишат хӀусаме хьолахь ша. Оцу Ӏаишат хӀусаме чу а ца волуш неӀ тохалахь. НеӀ тоьхначул тӀаьхьа шолгӀа пурба дехалахь цунна. Нагахь санна цо пурба лахь, ша чу а вигий дӀаволлалахь. Нагахь санна цо пурба ца лахь, бусурба нехан кешнаш дӀа а вилли дӀаволлалахь ша, элира боху Ӏумаро. И Ӏумар мила ву хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманеца кхаъ баьккхина волу Ӏумар ву и. Ялсаманеца кхаъ баьккхина а ца Ӏаш, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, доттагӀа хилла волу Ӏумар ву и. Элчанна доттагӀа хилла волу Ӏумар хилла а ца Ӏаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь: «Я АллахӀ, везан Дела, Ӏумар бусалба дине а ваийта, бусалба дин чӀагӀде», аьлла доӀа дина волу Ӏумар ву и. И Ӏумар ву и ша леш заманахь: «Я АллахӀ, везан Дела, хьо веш дийнахь, хьо Ӏумар ца веш, Дала, хьо Ӏумар ца войтуш, Абу-Бакр Сиддикъ дегӀа тӀера чо кхоьллина валар хьо Дала», бохуш велла волу Ӏумар ву и. Оццул чӀогӀа кхоьруш хилла Ӏумар валарх. Оццул чӀогӀа кхоьруш хилла Ӏумар валарх. ИбрахӀим бин Адхьам бохуш Делан гергара стаг хилла, Дала къайле тайойла Делан гергарчу нехан. ИбрахӀим бин Адхьам волче веана цхьа стаг. Цу стаго аьлла: «ХӀай ИбрахӀим, — аьлла цо, — Ӏасаллица кӀел витина ша. Оцу Ӏасаллих валалуш вац ша, хьехам бехьа шена, оцу хьехамо, оцу Ӏасаллих ша воккхур волу хьехам бехьа шена», — аьлла, дехар дина цо. ИбрахӀим бин Адхьамо аьлла: «ХӀай хьенех, — аьлла, — ша пхи хӀума дагардийр ду хьуна. Оцу пхи хӀуманна цхьана хӀуманна хьо дуьхьал вала хьан ницкъ кхачахь, хьайн ма-тов Ӏеса лела мегар ду хьуна, цхьаьллиг цхьа новкъарло хир яц хьуна», — аьлла-кх. «Оцу пхи хӀуманна юкъа цхьана хӀуманна хьо дуьхьал вала хьан ницкъ кхачахь, хьайн ма-тов Ӏеса лела мегар ду хьуна, оцу Ӏасаллица новкъа йийр яц, новкъарло йийр яц хьуна», — элира бах ИбрахӀим бин Адхьамо. «Хьалхара дерг дагардехьа шена», — аьлча, ИбрахӀим бин Адхьамо аьлла оцу къонахчуьнга: «ХӀей къонах, хьо Далла Ӏеса лелаш валахь, хьо Далла Ӏеса лелаш валахь, Дала делла долу рицкъ ца дууш, кхин рицкъ даахьа», — элира бах. Къонахчо элира бах: «Дала ца делла долу рицкъ мичахь карор ду шена?» — аьлла. ТӀаккха оцу ИбрахӀим бин Адхьамо элира бах: «ХӀей къонах, хьо Ӏеса лелаш валахь, Далла хьо Ӏеса лелаш валахь, Дала кхоьллина долу латта тӀехь ца лелаш, кхечу метте дӀа а гӀой лелахь», — элира бах. Цу къонахчо элира бах: «Дала ца кхоьллина долу латта мичахь карор ду шена?» — элира бах. «ХӀей къонах, — элира бах ИбрахӀим бин Адхьамо кхоалгӀа дерг дагардеш, — хьо Далла Ӏеса лелаш валахь, Дала ца гучче гӀой, лелахь Ӏеса», — элира бах. Къонахчо элира бах: «Дала ца гуш меттиг мичахь карор ю шена Ӏеса лела?» — аьлла. ТӀаккха цу къонахчо элира бах: «Дисина долу шиъ дагардехьа шена», — аьлла. «ХӀей къонах, — элира бах ИбрахӀим бин Адхьамо, — хьо Далла Ӏеса лелаш валахь, са оьцу малик хьайна тӀедеача, оцу са оьцу маликига хьайн хан юкъа озийталахь», — элира бах. Цу къонахчо бӀаьргара хи а даьлла элира бах: «ХӀей ИбрахӀим, — элира бах, — хьуна ца хаьа, и са оьцу малик тӀедеача, и хан хьалхатоттуш йоций, я тӀаьхьа узуш йоций, ца хаьа хьуна», — элира бах. ТӀаккха тӀаьххьара дерг элира бах ИбрахӀим бин Адхьамо: «ХӀей къонах, — элира бах, — хьо са оьцу малик тӀе а деана, цо са эцначул тӀаьхьа маьхьшар ара хӀоьттича, оцу маьхьшар арахь жоьжахатин тӀехӀиттина долу забания бохуш маликаш дӀа а деана, хьо жоьжахати чу кхосса дӀавуьгуш дийнахь, оцу маликашна дуьхьал елахь, цаьрца ма гӀолахь», — элира бах. Цу къонахчо элира бах: «Оцу маликашна я дуьхьало хир яц шен цу дийнахь», — аьлла. «Цу дийнахь оцу маликашна я дуьхьало хир яц шен», — аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим бин Адхьамо элира бах: «ХӀей къонах, эхь ца хетий хьуна? Дала делла долу рицкъ дууш ву хьо. Дала кхоьллина долу латта тӀехула лелаш ву хьо. Дала ган а гуш Ӏеса лелаш ву хьо. Валар тӀетеача, юхататта ницкъ болуш вац хьо и. Жоьжахатин маликаш тӀе а деана, жоьжахати юхатоха ницкъ болуш вац хьо. Эхь ца хетий хьуна Дала Ӏеса лела?» — аьлча, оцу стаго элира бах: «ИбрахӀим бин Адхьам, тоам бу хьуна, тоам бу хьуна, ша тоба ди хьуна, ша дохковели хьуна», — аьлла. Оцу веза хилла волуш Дала ша кхерчарех дойла вай. Оцу веза хилла волуш Дала са эца деана долу маликаш ИбрахӀим-пайхамарна дара кеппара хаза куьцехь дохийла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم.